loomade farm. Loomade farm. Loomade farm. Tümpsa lõhenenud kabja paranemine võttis aega. Tuuleveski uuesti ülesehitamist oli alustatud järgmisel päeval pärast võidupidustusi. Tümpsa keeldus ühtegi vaba päeva võtmast ja tegi endale auasjaks valu mitte välja näidata. Õhtul tunnistas ta Ristikule nelja silma all, et kabi teeb talle üksjagu vaeva. Ristik ravis kapja taimekompressidega, mida ta valmistas mälumise teel ja nii tema kui ka Benjamin käisid Tümpsale peale, et ta tööl vähem pingutaks. Hobuse kopsud ei kesta igavesti, ütles Ristik Tümpsale. Aga Tümpsa ei kuulanud. Talle oli jäänud ainult üks tõeline soov, nagu ta ütles. Enne pensioniea kättejõudmist näha tuuleveski ehitust heas hoos olevat. Alguses, kui esimest korda sõnastati loomade farmi seadusi, oli hobuste ja sigade pensionieaks määratud 12 aastat. Lehmadel 14, koertel 9, lammastel 7 ja kanadel ning hanedel 5 aastat. Oli kokku lepitud heldetes vanaduspensionides. Siiani polnud küll ükski loom päriselt pensionile jäänud, kuid viimasel ajal oli see üha enam kõneks tulnud. Nüüd, kui väike aas viljapuuaia taga oli odra jaoks jäetud, teadis kuulujutt rääkida, et tarastatama pidi nurgake suurest karjamaast ja pensionile jäänud loomadele rohumaaks tehtama. Räägiti, et hobuse pensioniks on 5 kilo vilja päevas ja talvel 15 kilo heina, millele üldistel pidupäevadel lisandub porgand või õun. Tümpsa 12. sünnipäev oli tulemas järgmise aasta hilissuvel. Vahepeal oli elu ränk. Talv oli niisama külm kui eelminegi ja toit veelgi napim. Jälle kord kärbiti kõigil toiduportse, sead ja koerad välja arvatud. Liiga jäik võrdsus toiduportsudes, selgitas Kiunats, oleks vastuolus animalismi põhimõtetega. Igatahes ei valmistanud talle mingit raskust teistele loomadele selgeks teha, et tegelikult neil pole toidunappust, ükskõik kuidas asi välja paistabki. Esialgu oli leitud vajalik olevat portse korrigeerida. Kiunats rääkis sellest muide ikka kui korrigeerimisest, mitte kunagi kui vähendamisest. Kuid Jonesi ajaga, nii ütles Kiunats, Jonesi ajaga võrrelduna on progress tohutu.
kiledal rutakal häälel arve ette lugedes tõestas ta üksikasjaliselt, et neil on rohkem kaera, rohkem heina, rohkem naereid kui Jonesi päevil, et nad teevad lühemaid tööpäevi, et neil on parem joogivesi, et nad elavad kauem ja et järglaste surevus on langenud ja et tallides on neil rohkem põhku ja et tallides on vähem kirpe. Loomad uskusid sellest iga sõna. Õigust öelda oli Jones ja kõik, mida Jones esindas, loomadel peaaegu et mälust kadunud. Nad teadsid, et nüüdne elu on karm ja kasin ja et nad on tihti näljas ja et neil on sageli külm ja kui nad ei maga, siis teevad nad tavaliselt tööd, aga vanal ajal oli kõik kahtlemata halvem olnud. Loomad olid õnnelikud seda uskudes. Pealegi olid nad tol kurjal ajal olnud orjad, aga nüüd olid nad vabad ja selles seisneski suur erinevus, nagu Kiunats mitte kunagi ei jätnud rõhutamata. Nüüd tahtis palju rohkem suid toita. Sügisel olid kõik 4 emist peaaegu ühel ajal pesakondadega maha saanud, tuues ühtekokku 31 põrsast. Põrsad olid laigulised ja kuna Napoleon oli farmi ainus kulk, siis võis nende isa ära arvata. Anti teada, et hiljem, kui ostetakse telliseid ja puitu, ehitatakse elumaja õuele koolimaja. Esialgu õpetas põrsaid Napoleon ise elumaja köögis. Kehalisi harjutusi tegid nad õuel ja neile ei soovitatud teiste loomloomadega koos mängida. Umbes samal ajal kehtestati ka seadus, et kui teerajal saavad kokku siga ja mõni muu loom, peab mõni muu loom kõrvale astuma. Ja et kõik sead, hoolimata positsioonist, tohivad pühapäeviti kanda sabas rohelist linti. Farmil oli olnud küllaltki edukas aasta, aga rahast oli siiski veel puudus. Koolimaja jaoks tuli osta telliseid, liiva ja lupja ja samuti oli vaja hakata jälle säästma tuuleveski masinavärgi tarbeks. Siis oli veel majja vaja lambiõli ja küünlaid, suhkrut Napoleoni lauale, teistele sigadele keelas ta selle ära, sest see pidi paksuks tegema. Ja vaja oli kõiki tavalisi varude täiendamist tahtvaid asju, nagu tööriistu, naelu, nööri, sütt, juhet, vanarauda ja koerakakke. Müüdi maha üks heinakuhi, müüdi maha osa kartulisaagist ning lepingut munade osas suurendati 600 munale nädalas. Nii et sel aastal haudusid kanad parajasti nii palju tibusid välja, et oma arvu senisel tasemel hoida. Detsembris kärbitud portse kärbiti uuesti veebruaris ja õli säästmiseks keelati laternaid põletada tallides, mitte majas. Sigade elul ei paistnud midagi viga olevat ja sead võtsid silm nähtavalt kaalus juurde. Ühel õhtul veebruari lõpus heljus köögi tagant väikesest pruulkojast, mida Jonesi ajal polnud kasutatud, üle terve farmi sooja rammusat isuäratavat lõhna, mida loomad polnud kunagi varem tundnud.
keegi ütles, et nii lõhnab keev oder. Loomad tõmbasid näljaselt lõhna ninna ja küsisid endilt, kas neile tehakse tõesti õhtusöögiks sooja rokka. Ei antud neile mingit sooja rokka ja järgmisel pühapäeval teatati, et nüüdsest jääb kogu oder sigadele. Viljapuuaia taha põllule oligi juba otra külvatud ja peagi imbus läbi uudis, et nüüd saab iga siga liitri õlut päevas. Napoleon ise 3 liitrit, mis serveeritakse talle alati Crown Derby tirinas. Aga kui tuligi raskusi kanda, siis osaliselt hüvitas loomi see fakt, et nüüdne elu oli varasemast väärikam. Nüüd oli rohkem laulmist, rohkem kõnesid, rohkem rongkäike. Napoleon oli andnud käsu, et kord nädalas tuleb pidada spontaanne meeleavaldus, nagu seda kutsuti, ja spontaanse meeleavalduse eesmärgiks oli ülistada loomade farmi võitlusi ja võite. Kindlaks määratud ajal jätsid loomad töö pooleli ja tegid sõjaväelises rivikorras ja marsisammul ringkäigu ümber farmi. Kõige ees sead, siis hobused, siis lehmad, siis lambad, siis linnud. Koerad käisid protsessiooni külgedel ja kõige ees marssis Napoleoni must kikas. Alati kandsid Tümpsa ja Ristik endi vahel rohelist loosungit, millel oli sõrg ja sarv ja kiri Elagu seltsimees Napoleon. Seejärel deklameeriti Napoleoni auks kirjutatud luuletusi ja Kiunats pidas kõne, milles ta esitas üksikasju toiduainete toodangu kasvust viimasel ajal. Mõnikord lasti püssist üks pauk. Kõige suuremad spontaanse meeleavalduse poolehoidjad olid lambad. Ja kui keegi juhtus nurisema, nagu mõni loom aeg-ajalt tegi, kui läheduses polnud sigu või koeri, et nad raiskavad ainult aega ja peavad ilmatu aja külma käes seisma, siis oli kindel, et lambad vaigistavad ta maha oma määgimisega. 4 jalga hea, 2 jalga halb, 4 jalga hea, 2 jalga halb. Üldjoontes olid need pidustused siiski loomadele meele järele. Nad tajusid lohutusena, kui neile meenutati, et kõigest hoolimata olid nad tõeliselt omaenda peremehed ja et töö, mida nad tegid, tõi kasu neile endile. Nii olid laulud, rongkäigud, Kiunatsi arvude lugemised, püssipauk, kikka kiremine ja lipu lehvimine suutelised loomi unustama panema, et neil vähemalt mõnikord kõht pilli lööb. Aprillis kuulutati loomade farm vabariigiks ja tuli valida president. Oli ainult üks kandidaat, Napoleon, kes ka ühel häälel valiti. Samal päeval teatati, et on avastatud uued dokumendid, mis paljastavad edasisi üksikasju lumepalli vandenõus Jonesiga. Nüüd ilmnes, et oma strateegiaga polnud lumepall mitte üksnes üritanud lüüa saamist lehmalauda lahingus, nagu loomad olid esialgu arvanud, vaid oli avalikult Jonesi poolel võidelnud.
tegelikult oli lumepall juhtinud inimvägesid ja sööstnud lahingusse huulil sõnad elagu inimkond. Haavad lumepalli seljal, mida mõned loomad siiski veel mäletasid nagu näinud olevat, olid olnud pärit Napoleoni hammastest. Keset suve ilmus järsku ronk Mooses mõneaastase äraoleku järel farmi tagasi. Ta polnud peaaegu üldse muutunud. Ei teinud ikka veel tööd ja pajatas nagu ennegi kristallsuhkrumäest. Ta istus mõnele kännule, lehvitas musti tiibu ja kõneles tundide viisi igaühele, kes teda kuulata tahtis. Seal üleval, seltsimehed, tavatses ronk Mooses pidulikult öelda, osutades oma suure nokaga taevasse. Seal üleval, just teispool seda tumedat pilve, mida näete, on kristallsuhkrumägi. See õnnelik maa, kus meie, vaesed loomad, igaveseks oma vaevast välja puhkame. Ta väitis isegi, et on ühel kõrgematest lendudest seal olnud ja näinud igihaljaid ristikuvälju, hekkide otsas kasvavaid linaseemne kooke ja tükk suhkrut. Paljud loomad uskusid teda. Nad arutlesid, et nende elus on nüüd palju nälga ja vaeva. Kas polnud siis õige ja õiglane, et kusagil mujal on olemas parem maailm? Mida oli raske kindlaks teha, see oli sigade suhtumine Moosesesse. Nad kõik kuulutasid põlgusega, et Moosese jutud kristallsuhkrumäest on valed, aga ometi lubasid nad Moosesel farmi jääda, ilma et oleks tööd teinud, ja andsid talle veerand liitrit õlutki päevas. Kui Tümpsa Kabi oli terveks saanud, murdis ta rohkem tööd teha kui kunagi varem. Tõsi, sel aastal töötasid kõik loomad nagu orjad. Peale tavalise farmitöö ja selle, et ehitati uuesti üles tuuleveski, alustati märtsis põrsastele koolihoone rajamist. Mõnikord oli raske pikki tunde tühja kõhuga välja kannatada, kuid Tümpsa ei komistanud kordagi. Ta ei öelnud ega teinud midagi, mis oleks andnud märki, nagu poleks tema jõud enam see, mis varem. Ainult välimus oli tal veidi muutunud, nahk läikis vähem kui tavaliselt ja suured kintsud näisid olevat lahjunud. Teised loomad ütlesid, et kui kevadel rohi tärkab, kosub Tümpsa jälle. Aga tuli kevad ja Tümpsa ei läinud kopsakamaks. Kui ta pingutas kivimurru tippu viival nõlval lihaseid mõne suure kivilahmaka raskusest jagu saamiseks, näis mõnikord, et teda hoiab jalul ainult tahe jätkata. Säärastel puhkudel paistsid Tümpsa mokad vormivat sõnu. Ma teen veelgi rohkem tööd. Häält tal enam polnud. Jällegi manitsesid Ristik ja Benjamin teda, et ta oma tervise eest hoolitseks. Aga Tümpsa ei teinud kuulmagi. Lähenes tema 12. sünnipäev. Talle oli ükspuha, mis juhtub, kui ainult enne pensionile minekut oleks hea varu kive kogutud. Ühel hilisel suveõhtul
levis äkki farmis kuuldus, et Tümpsaga on midagi juhtunud. Ta oli üksi välja läinud, et kivikoormat tuuleveski juurde vedada. Ja kuuldus oli õige, nii palju oli kindel. Mõni minut hiljem lendasid kohale 2 tuvi uudisega. Tümpsa kukkus maha. Tümpsa lebab küljeli ja ei saa püsti. Ligi pooled farmi loomad tormasid künkale, kus seisis tuuleveski. Seal lebas Tümpsa vankriaiste vahel, kael sirgus, võimetu isegi pead tõstma. Silmad olid klaasistunud, küljed higist tuhmid, suust oli tal nõrgunud verenire. Ristik laskus tema kõrvale põlvili. Tümpsa, küsis Ristik, mis sul on? Kopsud, ütles Tümpsa nõrgal häälel. Sellest pole midagi. Küllap te suudate tuuleveski ilma minutagi valmis ehitada. Siia on kenake hulk kive kogutud. Mul jäi ainult 1 kuu pensionini. Tõtt-öelda ma ootasin, millal saan kõrvale astuda. Ja kuna Benjamingi on vanaks jäänud, lasevad nad ehk temagi minuga koos vabaks. Nii et ta võiks mulle seltsiks olla. Me peame otsekohe abi saama, ütles Ristik. Las keegi jookseb ja ütleb Kiunatsile, mis on juhtunud. Teised tormasid jalamaid elumajja Kiunatsile sõna viima. Kohale jäid ainult Ristik ja Benjamin. Benjamin heitis Tümpsa kõrvale ja sõnagi lausumata peletas temast oma pika sabaga kärbseid eemale. Umbes veerand tunni pärast ilmus Kiunats, kes oli üks ainus kaastunne ja osavõtt. Ta ütles, et seltsimees Napoleon oli sügavaima kurbusega kuulnud farmi ühe truuma töölisega juhtunud õnnetusest ja teinud juba korraldusi, et Tümpsa linna haiglasse ravile saata. Seda kuuldes hakkas loomadel imelik. Välja arvatud Molli ja Lumepall polnud ükski loom iialgi farmist lahkunud ja neile ei meeldinud kujutleda haiget seltsimeest inimeste kätes olevana. Ent Kiunats veenis neid kerge vaevaga, et linna loomaarstilt võib Tümpsa saada paremat ravi, kui seda farmis anda võiks. Ja umbes poole tunni pärast, kui Tümpsa oli mõnevõrra kosunud, aidati tal pingutades jalule tõusta ja Tümpsa suutis komberdada talli, kus Ristik ja Benjamin olid talle õlgedest hea aseme valmistanud. Järgmised 2 päeva oli Tümpsa tallis. Sead olid saatnud suure pudeli roosat arstirohtu, mille nad olid leidnud vannitoa arstirohu kapist. Ja Ristik andis seda Tümpsale 2 korda päevas pärast sööki. Õhtuti pikutas Ristik Tümpsa juures ja ajas temaga juttu, sellal kui Benjamin kärbseid eemale peletas. Tümpsa väitis, et ta ei kahetse midagi. Kui ta tervise tagasi saab, on tal lootust veel 3 aastat elada ja ta ütles, et ootab neid rahulisi päevi, mis ta veedaks suure karjamaa nurgakeses. Esimest korda elus oleks tal aega õppida, mõistust harida. Tümpsa ütles, et kavatseb pühendada talle veel jäänud elu tähestiku ülejäänud 28 tähe äraõppimisele. Benjamin ja Ristik võisid siiski olla Tümpsa seltsis alles pärast tööpäeva lõppu.
aga kinnine vanker tuli Tümpsale järele keset päeva. Kõik loomad olid tööl. Nad olid ühe sea järelevalve all naereid rohimas. Kui neid üllatas farmihoonete poolt galopiga tulev Benjamin, kes kisendas täiest kõrist. Esimest korda nägid loomad Benjamini segaduses. Tõsi küll, esimest korda nägid nad teda galopigi laskmas. Kähku, kähku, hüüdis Benjamin, tulge kohe, nad viivad Tümpsa minema. Sealt luba ootamata jätsid loomad töö katki ja tormasid farmihoonete poole. Nii see oligi. Õuel seisis suur kinnine vanker, 2 hobust ees ja kirjad külgedel. Ja kutseripukis istus kavala näoga inimene, kübar peas. Ja Tümpsa tall oli tühi. Loomad kogunesid vankri ümber. Hüvasti, Tümpsa, hüüdsid nad kooris, hüvasti. Sõgedad, sõgedad, karjus eesel Benjamin nende ümber kareldes ja väikeste kapjadega maad trampides. Sõgedad, kas te siis ei näe, mis vankri külje peale on kirjutatud? Selle peale jäid loomad vakka ja Muriel hakkas sõnu kokku veerima. Aga Benjamin tõukas ta kõrvale ja luges keset vaikust. Alfred Simmons, hobuselihunik ja liimikeetja. Willington, kauplen loomanahkade ja kondijahuga, koeratoit koju kätte. No kas te ei mõista, mida see tähendab? Nad viivad Tümpsa tapale! Loomad karjatasid õudusest. Sel hetkel andis kutseripukis istuv mees hobusele piitsa ja vanker sõitis paraja sörgiga õuest välja. Kõik loomad järgnesid, korjudes nii, kuidas hääl võttis. Ristik tormas ette, vanker hakkas kiirust lisama. Ristik katsus oma kangeid liikmeid galopiks kokku võtta ja luukaski kuidagi joosta. Tümpsa, karjus ta, Tümpsa, Tümpsa! Ja just sel hetkel, nagu oleks ta kuulnud väljas käivat möllu, ilmus kitsale aknale vankri tagaotsas Tümpsa nägu, valge triip koonul. Tümpsa, karjus Ristik, Tümpsa, tule välja, tule ruttu, nad viivad su surma. Kõik loomad ühinesid hüüdega, tule välja, Tümpsa, tule välja. Aga vanker sai juba hoo sisse ja eemaldus neist. Polnud kindel, kas Tümpsa oli mõistnud Ristiku sõnu. Igatahes hetk hiljem kadus tema nägu aknalt ja vankrist kostis tormilist kapjadega trummeldamist. Tümpsa katsus kavjahoopidega välja murda. Kunagi oli olnud aeg, mil paar tema kapjadega antud hoopi oleksid vankri pilbasteks löönud. Aga ramm oli Tümpsa maha jätnud ja trummeldavate kapjade tümin jäi kähku nõrgemaks ja kadus hoopis. Meelt heites palusid loomad 2 hobust, kes vedasid vankrit, et nad peatuksid. Seltsimehed, seltsimehed, karjusid loomad, ärge viige oma venda surma! Ent need lollid elajad olid liiga juhmid, et taibata juhtuvat. Nad lingutasid vaid kõrvu ja lisasid sammu. Tümpsa nägu ei ilmunud enam aknale. Liiga hilja tuli keegi mõttele vankrist ette joosta ja karjavärav kinni panna. Hetk hiljem oli vanker väravast läbi sõitnud ja kadus kähku teed mööda. Tümpsat ei nähtud enam kunagi. 3 päeva hiljem teatati, et vaatamata kõigele hoolitsusele, mis hobusele võiks osaks saada, oli Tümpsa linnas haiglas ära surnud. Kiunats tuli seda uudist teistele teatama.
Ta ütles, et oli Tümpsa viimastel tundidel tema juures viibinud. See oli kõige südant liigutavam pilt, mis ma eales olen näinud, ütles Kiunats, tõstis sõra ja pühkis ühe pisara silmast. Ma olin viimse hetkeni tema voodi kõrval ja päris lõpu eel liiga nõrk rääkimiseks sosistas ta mulle kõrva, et tema ainukeseks mureks on see, et ta heidab hinge enne tuuleveski valmis saamist. Edasi, seltsimehed, sosistas Tümpsa ülestõusu nimel edasi. Elagu loomade farm, elagu seltsimed Napoleon. Napoleonil on alati õigus. Need olid tema viimased sõnad, seltsimehed. Siinkohal Kiunatsi olek järsku muutus. Ta jäi hetkeks vait ja enne edasi rääkimist heitsid tema pisikesed silmad kahtlustavaid pilke ühele ja teisele poole. Talle on teatavaks saanud, ütles ta, et Tümpsa äraviimise ajal oli levitatud rumalat ja alatut kuulujuttu. Mõned loomad olevat märganud, et vanker, mis Tümpsa ära viis, olevat kandnud kirja hobuse lihunik. Ja sellest olid nad tõesti küllalt sõgedad järeldama, nagu viidaks Tümpsa tapamajja. Peaaegu uskumatu, ütles Kiunats, et mõni loom võib nii loll olla. Kindlasti, kisas ta nördinult sabaga vehkides ja küljelt küljele kõikudes, kindlasti ei uskunud nad ju seda oma armastatud juhist, seltsimees Napoleonist. Seletus on tõesti väga lihtne. Vanker oli varem kuulunud lihunikule, kellelt loomaarst oli selle ostnud ja ei jõudnud vana nime veel päris korralikult üle võõbata ja siit saigi eksitus alguse. Seda kuuldes tundsid loomad tohutut kergendust. Ja kui Kiunats esitas edasisi piltlikke üksikasju Tümpsa surmast, sellest imetlusväärsest hoolitsusest, mis talle oli osaks saanud, ja neist kalleist rohtudest, mis Napoleon oli hinnast küsimata kinni maksnud, siis kadusid viimasedki kahtlused. Ja valu seltsimehe surma pärast leevendas mõte, et vähemalt surnud oli ta õnnelikult. Järgmisel pühapäeval ilmus Napoleon ise koosolekule ja pidas Tümpsa auks lühikese kõne. Ta ütles, et tagaleinatud seltsimehe maiseid jäänuseid ei olnud võimalik kahjuks tagasi tuua ja farmis maha matta, kuid tema, Napoleon, oli andnud käsu teha farmiaia loorbereist suur pärg ning saata see Tümpsa hauale panemiseks. Ja mõne päeva pärast kavatsevad sead pidada Tümpsa auks mälestusbanketi. Napoleon lõpetas oma kõne meenutusega Tümpsa lemmikütlusest. Ma teen veelgi rohkem tööd ja teisestki, seltsimees Napoleonil on alati õigus. Ning veel lisas ta, et iga loom teeb hästi, kui ta Tümpsa lemmikütlused omaks võtab. Banketiks määratud päeval sõitis Wellingtonist farmi poemehe vanker, mis tõi elumajja suure puust pakkasti. Öösel kuuldi kõva lauluüürgamist, millele järgnes midagi, mis kõlas nagu metsik kriid.
ja lõppes kella 11 paiku kohutava klaasiklirinaga. Järgmise päeva lõunani ei andnud maja mingit elumärki ja käis ringi jutt, et sellel või teisel moel olid sead hankinud raha veel ühe vaadi viski ostmiseks. Loomade farm.